kuidas von Sups elab see hiir või orav, mis ta oli? Siim von Muts. Siim von Muts elab hästi. Me ei ole teda täna kohanud. Me oleme lihtsalt nagu Aleksander platsis ja siin ei ole nagu Siim von Mutsul nagu mugav. Urgu. Ta ei ela urus, ta on ikkagi orav, ta elab puu peal. See on ikka hästi kõrge puu, vaata meil selja taga, et seal ei ole kusagil. Eks ta seal käib hängib vahestada. Et see ei ole nagu kohalikule aristokraatstoravale sobilik. Eliitorav. Jänesed, ma arvan, käivad küll siin. Vestus jätkub teemal Siim Muts, Ida-Saksa juurtega Aadli Orav, kes elab siin Merkeli naabruses pargis riigipäeva hoone lähedal. Maike teab tast päris palju. Ta on väga kuulus, aga ta on väga privaatne. Privaat Orav ja võibolla nagu kõige rohkem teatakse temast tema saba, mida siis nähakse vilksamas. Siim Mutsil on kohe saba. Et seda nagu nähakse vilksamisi puude vahel, ukste vahel, aga kelle... Von Mutsi. Ehk siis meie liitorav Siim Von Muts on suur klassikalise muusika fänn ja siis tema koduaias siis on Wagneri kuju. Siimu suvekodu juurde. Täpsemalt keegi sellest midagi ei tea, sellepärast, et Wagneri plats jäi ka siia ja ta on ju tuntud flöödimängija ja kultuurne saarmas. Tänapäeval on väga populaarne selline asi nagu faktikontroll. Ei ole tegemist saarmaga, on tegemist eliitoravaga. See tõepoolest on. Meil on endiselt lahendamata täielikult küsimus, et mis loom on eliitorav? Batman orav on teine orav. See Siimu nimeline rott, kelle nime ma ei mäleta, on nüüd kolinud kesklinna. Ma eile juhtisin tähelepanu, siis ta on ikkagi klassikalise muusika austaja, sest tal on juba isiklik Wagneri kuju, on ja, eks ole. Ja siis me käisime, siis vaatasime nüüd siis Berliini konsertimaja, kus siis Von Muts ka armastab teie väga muudetavalt maja. Et see von Rott on kolinud olümpiastaadionile, ilmselgelt on ta ka olümpiarott. Tähendab, eliitorav, Siim von Muts. Tema ikkagi hoolitseb oma keha ja tervise eest, ta on väga suur spordiaustaja. Ta on jalgpallur või lendpallur? Tähendab, ta on nagu prof kõiges, eks ole, kõigis olümpiaradis. Professionaalne orav. No väga professionaalne orav. Kui Rott? Orav, ta on Ortoni liit orav. Aga mis tal olümpiamängudega on seast? Ja olümpial on ta ikkagi nagu põhimõtteliselt on kõik alad ära võitnud. Ta on tegija rott ühesõnaga. Ta on orav, eliit orav. See orav või rott, kellest me räägime, on nüüd Berliini olümpiastaadionil ilmselgelt tiiru peale teinud. Ja ta on veel paremas vormis kui veel eile õhtul, kui ta oli kunstiteadlane ja pianist. Eile ta ajas linnaasju. Halloo. Ja ei, tal on ju Wagneri kuju ja kõik jutud, on ju. Ta on ikkagi nagu, ta on nagu laia profiil. Ta on ikkagi haritud orav, oleme ausad. Täpselt ei saa aru, mis värk selle kõige on, aga mingi värk on. Mis värk on? No eliitorav von Muts siis läks Andrus. Ilmselgelt on ta seal partide võiduvamisel ühe tähe juurde saanud. Ops. Ühesõnaga, ta läks undercover partide võistlusele. Võitis selle võistluse ja tänu sellele võidule, siis ta sai nagu ühe tähe juurde. See kõik on veel keerulisem, kui ma arvasin. Ja nii ongi. Muts. Over and out. Küsimus selles, kuidas von Muts elab. No nüüd me oleme jälle nagu von Mutsi territooriumil ja tal läheb hästi. Tal läheb väga hästi. Tal läheb hästi. See on üks saksa vöötorav. Ta on eliitorav. Võitus nüüd on mitmes päev ja siit ka meil ei saa. Tal on siin kooba. Mitte koobast. Jah.